kera motivation gosekera ngeringa giya gocherete ngabondo tiko konya abantu kwanyorera ibibande. Asante brother Toto. No mine estimate yari tatu ene uchimaega. Inchene team yana tuara temire sana goncho kanisa constituency ya ito ya Kitutu Chache South. And rende so that aba tazamaji waito mbiyana ndiko wa manyinga nimbwate kerenga yokoboli obujumbe bwa Kitutu Chache South elio 2027 ekere chikura ka chirarangeliwe and nawe guchimaega no ndara twali kerengeke na ara twalire engagement nko involved sana abantu baite sebinyoro especially chi weekend ekerendenka na gusi so ekere na rugunchoka nebinyoro na kaumere vijana abange abangina abandi basiritie bibande abandi baikire myaka 18 na uchigoro batarabwate ibande and you see poverty levels chinka cheito bakonyo chiregoro bakonyo ruenka abana batano mbabwate ibande naende bonsi batete transport yokwenda nyanjwa ose mosocho uchikobwate ibande baicholi uchi form naende za jinde form enyole mistake agende se chief amuicholi naende irane pono nyora ba kokomera na vijana batenga daktari nche nkonye ngentekamo ngefea nchiere nyanjwa njikobwate ibande ose mosocho pone ndike kageranga cha korengelinga ono ika kero yo mata itefea ngara tema yoro bakeo waligilie fea oso ligio bakanne pigipigi baire na ende bairani basani bane babere bechi pigi bamnyoke one ine yarenge bunaga yaba ubakonyo nte inaira bamura batatu babwate ipande kwa bakonya mbekera maguta ngikina korega nega chi trip na ende irenga ikageranga bulinga lakini ipande bote no bisibiko bwate ruyeba nkaligie namba ya obisa bali bakubwati bipande anaendelende ene document ya serikali muntu a private citizen like me togoja goteba ngabona ntoko ipande kwa bwati you have to do it go weterese serikali ngakuwa na county commissioner's office through his administrative structures normal deputy county commissioner dende na ba chief baito bonsi ngabate binibwate kerengerelieke and obviously there is no problem pono tukachaki ntukurukunga mobile ID registration bile kitambulisho mashinani utoko organize chi center wao within all my 5 wards wacha kueliki the main challenge yako banga abo bisange batano 10 14 sometimes you know okoboli obisi ngima onyire kenyorogete after 1 week onyire kenyorokende so it's just facilitation inkego kiaranita eta maguta na lunchiga na ende exercise ka very successful abantu bagacha bange bakeliki bibande senchire raisi batali kupata wati shida ya transport na kadhalika na ende wono buya onyora ba chief no bari abu bakuligeri documents cyabo baenda babekere stamp babekeru bakaganya after 2 months bibande bigasoka kanate betu last week ngibande byasokire katambya wana tigaba na inchi bayego lakini nende ka exercise yekitwa akora nikia ando mate munezere tukawaida bakengo tema bari baso isiasa imengo no bokora bipande mbya ariko bwatu go gikokorega naiga weekend obviously so to approve nga yes obviously can be mobile naenda obisaba ita free to work and help our people kagera rende igoro ngateba ngatigana injingira nene mbekero linga kweli mbya sogete and to interact na bana inchi ba minto bonsi they were very happy bakabinyole bipande physically abange babitwale na bari bazabitwara bono bamanyire byakire no bire cyobisi ebinde byatumirwe se cyobisi chief ni chi assistant chief